Selamat pagi semua, Happy New Year. Selamat memasuki tahun 2020 dengan penuh sukacita. Yeay. Kita rayakan 2020 ini dengan air yang melimpah. Jadi apapun yang terjadi, kita harus tetap bahagia. Tuh, bahagia mereka ya. Dadah. Pesan moralnya adalah ketika kita masuk ke tahun 2020, apapun yang terjadi, mau susah, mau senang, mau sedih, mau merana, kita harus tetap happy. Seperti anak-anak ini, ya. Buat orang banjir adalah masalah, tapi buat mereka banjir waktunya untuk bergembira, ya nggak? Dan bukan hanya itu, setiap orang memiliki kesempatan untuk berhasil. Salah satunya mereka nih, banjir dipakai untuk mancing, ya nggak? Keren nggak tuh? Tuh guys, setiap masalah, apapun masalahnya, kalau kita sikapi dengan bijak, dengan tenang, dengan pemikiran jernih, pasti ada hal-hal positif yang bisa kita nikmati. Salah satunya ya ini tadi, banjir melanda buat mancing, banjir melanda buat berenang, ya kan? Gak perlu bayar mahal-mahal ke kolam renang. Oke guys, sekali lagi gue mau ngucapin selamat tahun baru, selamat memasuki tahun 2020. Tetap semangat dan happy.